Un plaser inmenso ami, Luis Miguel de la Cruz i henter staff di ND Productions and Promotion direktamente for di isla di Kòrsou, pa asina trese tur informashonnan hopi importante di lokual a susedé durante henter weekend i awe den dia. Di inmediato nos ta bai ku e promé informashon kaminda nos a tin e oportunidat di por a kombersá ku señora Zita Jesus Leito, kaminda ku tantu partido par, Pais i man a uni hunto pa manda un karta pa Parlamento pa lokual ta e aksidentenan i tur lokual ta espesialmente e inseguridat ku tin den tráfiko. Esei ta indiká kon nos di par en todo kaso ta mira e asuntu di tráfiko aki. Nos ta mir'é komo un punto ku bo mester traha huntu, ta un un punto, un tópiko di interes nashonal pa nos sòru pa nos tráfiko bira mas sigur. E ta nifiká ménos morto den tráfiko, ménos aksidente di tráfiko, ménos hendenan ku ta keda mankaron pa motibu di tráfiko. Esei ta nos promé meta den totalidat aki i e ta algu ku ta subi riba tur partido. I nos a bisa, laga nos awor aki nan tene i pidi un reunion públiko pa asina nos por atendé ku e punto akinan for once and for all, ke men di kaminda ku nos ta eksigí akshon di parti di e ministernan ku ta esnan envolví den e asuntu di tráfiko aki pa di tur ángulo nan wak i yuda den e aspekto di maneho di tráfiko. Bo por bisa ku nos a proponé aña pasá, nos mes a traha riba dje hopi duru pa yega na un un outoridat di tráfiko nashonal, kaminda ku e ora ei e entidat aki komo un entidat independiente lo yuda minister tambe pa mira ku nan maneho ku nan ta hiba pa loke ta trata tráfiko ku en bèrdat e tin efekto pa evaluá ku bèrdat nos tráfiko ta bira mas sigur, nos komportashon den tráfiko ta bira mas sigur, e infrastruktura di tráfiko ta bira mas sigur. Ora mi papia tokante di infrastruktura mi ke men Ku por ehèmpel, un di e problemanan ku nos tin ta e asuntu di velosidat haltu. Bo a mira ku ya kaba a tuma diferente desishon riba esei pa por ehèmpel pone drèmpel, pa pone rotondenan ku ta baha e velosidat di tal forma ku bo ta evitá e e aksidentenan di tráfiko. Bo tin tambe kayanan ku ta hopi peligroso ku tur hende sa ta kua nan ta, ku tambe bo tin ku tuma medida na dje pa mira ku bo por trese sierto kambionan. Esei ta pa parti di infrastruktura. E parti di formashon, e parti di sòru pa esun ku ta usa, e usuario di tráfiko, esnan ku ta usa kaminda, sea ku ta kana nan ta kana riba bisikleta òf riba motorcycle, Tambe den auto, truck etc. Pa nan cada un ta consciente ta ki daño bo por haci n'e momento cu algo pasa di un accidente. E parti tambe cu hopi bia nos ta pone atencion riba dje y cu hopi bia tabata eigenlijk e unico parti cu tabata wak cu ta e parti di control door di gobierno, e parti ey tambe mester haña mas atencion. Anto bo no por tin un polis riba cada huki di caya. Pero bo por tin camera si, anto bo por tin bon control tambe cu ta yuda e totalidad pa asina ey bo bo haya un trafico mucho mas sigur. Señora Zita, ya boso tin un fecha pa e reunion aki? Nos a pidi e reunion awor aki. E siguiente siman di reunion ta e prome siman di juni. Nos ta spera sinceramente cu ta den e siman di juni ey nos lo tin e reunion aki pa asina nos yega na accionnan concreto y nos a invita tur e ministernan envolvi, ke men e minister social, e minister di Onderwijs, e minister di di Salubridat i e minister di Hustisia pa konhuntamente nan mustra ta kiko ta e plan integral ku nan tin pa atendé ku tráfiko. Anto vooral e minister tambe nobo ku ta e minister di Infrastruktura ku ta señora Camelia Römer. Amo mi tin un pregunta. Señora Suzy a papia over di rotondenan ku a wòrdu traha pa baha velosidad. Diferente kosnan ku a wòrdu, dus medidanan ku a wòrdu tumá. Pero awor aki ta bai eduká e shofèrnan tambe, ta bai tin manera un un sorto di kon nos por yam'el? Manera un akshon pa siña pa eduká e shofèrnan tambe pa nan por dus kore nan outonan dus mas konsiente. Bon, esei ta un di e partinan di e loke ku mi a splika awor ei, ku ta e parti di e edukashon, laga nos bisa na yam'el bo tin e engineering, Bo tin e enforcement y bo tin education. Dus bo educacion, bo bo controlnan y tambe e parti di engineering cu ta e infrastructura. Dus Tur tres huntu tin ku traha. Anto e ora ei loke ku tin ku sosodé den detaye ta e ekspertonan tin ku hasiele. Dus esei nos a laga over na minister pa mira kon ta bay hasiele. Ku tin mester di di edukashon riba e parti di di tráfiko aki, ami tin sigur ku si. Mester duna mas informashon, mas formashon pa loke ta trata e tráfiko. Anto esei por bay yuda ku bo ta bay haña no ku tur dia tin mas of menos 50 aksidente, pero ku bo ta bay bah'é por por ta promé na 30, kaba na 20, anto ojalá ku un dia no sa haña niun niun aksidente pa dia.